Gadewch i ni weddio. Diolch yn i Dio Dduw am bob un cyfle sydd i'w gael i ddod ger dyfron ac i ni dod trwy enw a heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Ein gwaredwr, yr un a ddaeth i'r byd yma i fyw bywyd perffaith yn ei lle, i farw ar y groes yn ei lle, ac yna concrodd e'r bedd ac effer na Satan wrth iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. I ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd, yn diolch am y ffordd iachawdwriaeth yr wyt ti wedi darparu ac yn gweddio nawr wrth i ni ystyried yr emynau yma a bydde di'n helpu ni i ddeall mwy o'r Efengyl ac i brofi yn bersonol o gyfoeth a rhyfeddodau y ffordd iachawdwriaeth. Tir di'n plith nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, hoffwn ni edrych ar yr emyn yma heddi, dyma Feibl annwyl Iesu. I ddweud y gwir, dwi'n gallu cofio canu hon yn aml iawn, ond dwi'n cofio dyfynnu hi yn aml iawn ac wedi ddarllen mewn copi o'r Beibl ges gan fy mam yn had a'r geiriau yma wedi cael ei ysgrifennu yn y blaen. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd dy heilaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Dyna chi eiriau. Dim llawer o eiriau fan hyn, dim llawer o benillion fan hyn, ond mae yna gyfoeth fan hyn sydd yn disgrifio yn union yr hyn yw'r Beibl. Mor drist i'w meddwl cyn lleied o bobl sydd yn berchen ar Feibl bod nhw'n dweud bod yna gopïau o'r Beibl wedi cael ei gwerthu yn y copïau a nifer anferthol o'r copïau ar gael ac wedi gwerthu. Ac eto gyd sawl un sydd yn ymwybodol bod yna Feibl os oes yna yn ei cartref ac sawl un sydd erioed wedi agor sawl un sydd erioed wedi darllen yr geiriau sydd yn y Beibl. Ac yna pan ni'n cyhoeddi o'r Beibl, sawl un sy'n cymryd unrhyw ddiddordeb beth sydd gan y Beibl i ddweud. I ni'n clywed pobl sydd yn delio â phroblemau cymdeithas y gwleidyddion, yr pobl crefyddol. I ni'n clywed pobl crefyddol o'r eglwysi sefydledig yn rhoi i barn ac mae rhyw erthygl papur newydd yn dweud bod rhain yn dweud hyn ac maen nhw'n rhoi barn ar problemau cymdeithas yn dweud mae yna broblem gyda hiliaeth, mae yna broblem gyda trais, mae yna broblem. Wrth gwrs, mae yna broblemau gyda'r hyn gyd ac mae yna farn gyda ni ar y pethau hynny. Ond mor aml dydyn nhw ddim yn delio gyda beth sy'n achosi'r problemau. Maen nhw'n dweud, i ni fod i wneud hyn, dylen ni wneud hyn a llall, ond beth dyn nhw'n delio gyda'r peth yw'r broblem fwyaf. Dydy dyn ddim yn gallu gwella hun. Dydy cymdeithas ddim yn mynd i allu wella ei hunan. Dwi ddim yn bosib. Ac os ydyn nhw'n gwella am gyfnod, dwi ddim yn delio gyda'r broblem. A fel rhywun yn mynd at y meddyg. A petai'r meddyg yn rhoi rhyw eli neu rhyw dabled ar gyfer y boen. Ond ddim yn mynd i'w raidd y mater beth sy'n achosi'r broblem. Ond dyma beth sydd yn. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd dy heilaw Duw. Dyma beth sydd anhygoel, y mae'r Beibl yn sôn am yr Iesu. Ac y mae yn rodd gan Dduw. Y mae Duw wedi rhoi yr hyn sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni. Achos yn y Beibl, yng ngair Duw, dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Os ydych chi am wybod beth yw'r ffordd orau i farw, sut i gamu o fyd amser hyd tragwyddoldeb. Os ydych chi am wybod sut allwch chi cael heddwch wrth wynebu y croes i'r afon. Os ydych chi am wybod hynna, yna darllenwch y Beibl. Dengys hwn, gair Duw, y ffordd i farw, ond hefyd mae'n berthnasol ar gyfer ein bywyd ni. Dengys hwn y ffordd i fyw. Mae'n dweud sut i ni fod i fyw. I fyw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth. A ffordd chi'n mynd i ddysgu hynny trwy gair Duw. Ac felly mae rhaid pregethu o'r Beibl, mae rhaid pregethu'r neges sydd yn y Beibl. A mae yn ymhelaethu ar ddiwedd yr emyn yma. Dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden drist. Ond ydy hwnna'n dweud y cyfan? Ydych chi eisiau gwybod pam fod yna broblem yn y byd i ni'n byw ynddi? Y broblem yw beth ddigwyddodd yn Eden. Fe ddaeth pechod i'r byd.
Be ddigwyddodd yn Eden, mae'r disgrifiad o'r temtasiwn a torri rheol Duw, a'r pechod yn dod i fewn, a'r addewid o beth fydde'r canlyniadau'r pechod, mi fydde'r pechod yn mynd ar hyd a lled y cenhedloedd a'r byd, ar draws byd natur a phob dim. A beth sydd wedi digwydd yn union hynny. Does dim byd wedi gallu newid hynny. Dyna oedd y farn. O'r cyfan oherwydd pechod a ddaeth yn Eden Dris. Dengys hwn y golled erchill gafwyd draw yn Eden Dris o ganlyniad i bechod. O dinistrwyd y byd, fe ddaeth pechod, fe ddaeth problemau daearyddol, problemau cymdeithasol, economaidd, yr holl problemau yma oherwydd pechod. I chi'n gallu weld, chi'n gallu mynd yn ôl i'r wraidd, a chi'n gweld dyna oedd y broblem. Dyna beth sydd wedi achosi fe, ond y broblem fwyaf erchill, yw nid dim ond beth ni'n ei weld o'n cwmpas ni, yn ein bywydau ni ar byd, ar gymdeithas, ond canlyniad hyn yw colledigaeth tragwyddol. Canlyniad hyn yw nad oes mynediad i'r nefoedd. Oherwydd pechod, nad oes na fynediad i'r nefoedd ar gael bellach. Felly dim syndod bod ar y mynydd yn dweud, dengys hwn y golled erchill gafwyd draw yn Eden Dris. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Mae'n cyfan cyrraedd i chafbwynt. Mae wedi dweud am y broblem. Ac nawr mae'n dweud, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni am yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud dyma'r ffordd i'r bywyd, bywyd ysbrydol. Sut i fyw ein bywydau yn ôl y pwrpas yn creu ni. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, a mae'n dweud wrthyn ni sut? Trwy adnabod Iesu Grist. Yr unig ffordd i ni'n gallu byw i'r pwrpas yn creu ni. Yr unig ffordd i chi'n gallu byw gyda heddwch cydwybod. Yr unig ffordd chi'n gallu wir fod yn hapus, bod syniad y byd o hapusrwydd yn rhyfedd ac wedi lygru, ond gwir lonyddwch, gwir hapusrwydd yw trwy adnabod Iesu Grist. Yr unig ffordd i gael heddwch a Duw, trwy adnabod Iesu Grist. Yr unig ffordd i gael maddeuant pechodau, trwy adnabod Iesu Grist. A sut allwch chi ffeindio hynny? Trwy air Duw. Mae'r ffordd iachawdwriaeth wedi osod yn glir i ni yn ei air. Dyna pam i ni, yn aml iawn mae pobl yn sôn am cyfieithiadau i'r Beibl a cael pob math o bethau. Ac mae yna bob math o gyfieithiadau ni'n gweld nhw yn pob iaith. Sawl un yn y Saesneg, mae yna ganoedd ohonyn nhw, sa'n gwybod faint sydd. Ac eto gyd faint sydd yn ddibynadwy bod nhw'n nôl y gwreiddiol a sydd yn barchedig. I ni'n gorfod fod yn genfi genus o air Duw. I ni eisiau bod mor gywir a sydd ffosib. Peidiwch byth a tanseilio neu dibrisio gwerth gair Duw. I ni eisiau wneud yn siŵr fod bob un gair wedi gyfieithu mor gywir ac mor sanctaidd a sydd ffosib. Pam? Dyma Feibl annwyl Iesu. O na fyddwn ni yn ei ddarllen e fwy. O na fyddwn ni'n ei amddiffyn e fwy ar athrawiaethau sydd i'w gael ynddo. O na fyddwn ni'n caru ac yn dyrchafu'r un y mae'r Beibl yn sôn amdano yr arglwydd Iesu Grist. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd dy heilaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw. Dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchill. Gafwyd draw yn Eden Drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. I ni yn diolch i ti o Dduw am dy air di. Yn diolch am y Beibl. Yn diolch bod y cyfan sydd yn angenrheidiol ar gyfer ein hyneidiau ni i'w gael yn dy air di. Ac yn gweddio Dduw y bydde di yn peri ein bod ni yn ei werthfawrogi, yn ei garu, yn ei ddyrchafu ac yn dyrchafu'r un y mae'r Beibl yn ei ddisgrifio yr arglwydd Iesu Grist. Ter di'n plith. Bendithia ni yn bersonol, bendithia ni fel gwlad a gwledydd y byd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.